kinabukasan. Ang saya nating mitri, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maugmang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. At hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naganap, ngayon na, nakaugat, nakauit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, nalalauman, naganap, nasasaligan, naganap, nangangataman. Naganap, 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 naganap. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan, kada Sabado, Alas 11, sagod alas 12:30 minuto. ang Nagangunyan, ang Nagangunyan. Maray na aga mga tugang, liwat niya mong dadarawon sa Indo ang mga bareta sa Anagang Ngunya News ngunya na Sabado, 29 kan bulan na Pebrero taon 2020. Mga baretang tinaripon po Lunes sa Good Sabado kan ANN News. Sa pangarang kan bilog na news team, inipuan sa Indo mga kaibanan Roy San Ramon. Asin Kate De Lovieres. Live man po nindo kaming nadadangog sa KMFM 100.7, ang radyong kakampi mo asin 89.5, radyo natin Naga. Nadadalan man po nindo kami sa FB Live kan Naga Smiles to the World Facebook page. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta. ANN News. Headlines. Ngunyan. LGU Naga nakapasara sa 2019 Good Financial Housekeeping kan DILG. Aramon ang detalyes kay Don Jimenez.
Nauugma ang gobyerno lokal kan syudad ni Naga makalis na liwat na bistuhon kumusaro sa mga munisipalidad sa rehiyong Bicol na nakapasar sa 2019 Good Financial Housekeeping kan Department of Interior and Local Governments o DILG. Sigun kay Alkalde Nelson Ligasyon, sarong pagpapahiling ini kan magayon na sinmarahay na pag-asikaso kan gobyerno lokal sa kaban kan syudad. Makakatabang man subuot ang Good Financial Housekeeping sa liwat na pagbisto sin pagresibikan onra na Seal of Good Local Governance kan syudad ni Naga. Pigihiling man po siya para sa Seal of Good Local Governance. So, ini po ang karahayan na madadara po o kaya bilang konsekwensya kan pagdeklara sa lokal na gobyerno kan Naga as among the local government units passers for Seal of Financial Housekeeping. Dakulang bagay man subot digdi iyon magayon na pagmanihar kan syudad sa locally generated revenues. Medyo haloy na po na arog-kayan ang sitwasyon. Si locally generated revenues kan city in the form of business taxes, real property tax, si regulatory fees and other income, mas dakula po siya kesa duman sa nare-resibita in the form of what is called as internal revenue allotment o kaya IRA. Yan. And sisiguradoon ta po na arugayan si magiging sistema o kaya mangyayari sa mga masurunod pa pong taon. Pigsaysay pa ni Mayor So na padagos man girarayan ng esperso kan syudad, tanganing mamantiniran transparency sa pag-urulay dapit sa annual budget kan syudad. Ang transparent din hulita, pigpupublikar ta po siya, pigpopost ta po siya. Transparent din huli po ta ibinabalita sa pagdidesisyon ang mga tao sa paagi po ni duwang bagay. Number one, sa paagi po kan Naga City People's Council. Remember si inot na step, si presentation po kan proposed budget kan kada opisina sa laogan sa tuyang syudad, kung saan ang nagpa-facilitate po iyo ang Naga City People's Council. Pandua, open po siya to the public, itong mga public hearings, committee hearings, na may connection po sa pag-aproba kan annual budget. Sa probinsya ng Camarines Sur, nakapasar sa 2019 Good Financial Housekeeping Standards ang syudad ni Naga, kaibanan ng syudad ni Iriga. Probinsya ng Camarines Sur, asin 28 mga banwaan. Pigbibisto kan onrang ini ang mga lokal na gobyerno na nagpapahiling nin magayon na performance sa financial transparency. Para sa Naga Ngunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Yan, tras tanto mga barangay tanod asin volunteer groups katabang na sa ASF choke points bilang mga force multipliers. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Makatabag na kang kapulisan, NNIS, City Veterinary Office, asin kang Public Safety Task Force ASF, ang mga volunteer groups, asin mga barangay tanod bilang mga force multipliers sa paglatag ng mga animal checkpoints katakod, kang pagpugol sa paglakop ng ASF. Sa ginibong meeting kang Martes na pinagpanginutan kang Naga City Police Office asin kan City Veterinary Office, yaon ng mga radio groups, traffic auxiliary group, barangay tanods asin iba pang volunteer group sa pagbabantay kontra sa ASF urog na sa 10 oras ning banggi. Sigun kay City Veterinary Officer Dr. Junus Elad, kulang na marhay ang sa indang personahes sa siyam na mga identified choke points para man bagaton ang pinagsususpet sarang mga nagtatransportara ning buhay na urig o mga meat products na gikan sa mga infected areas siring kang Bumbon, Calabanga asin Magaraw, kabali na ang paghihigpit sa paglaog ka mga karne o urig gikan sa mga lugar na hagop kang Protocol 1710 km radius kung sa hinahagadan ning kumpletong requirements o dokumento para masiguro na day kontaminado o infected ning ASF virus. Sa lahat po ng mga choke points dito sa Naga, previously ang nagmaman lang po talaga dyan ay mga PNP na kulang po talaga dahil kung halimbawa ang isang lugar may 2 PNP, yung isa nagresponde sa isang
isang bagay, halimbawa aksidente, so isa lang ang maiiwan. At kung halimbawa sunod-sunod yung mga i-inspectionin ng mga sasakyan, may mga dalang karne, talagang mahihirapan. So nung pag-inspect namin ni Sergeant Murillo nung gabi ng Sabado, nakita namin yung mga kakulangan. At tumawag sa akin si ABC President Kapitan Dodit Beltran na mayroon siyang pa-meeting sa mga punong barangay nung linggo. So humingi sa akin ng advice kung ano ang dapat sabihin sa barangay, punong barangay. So ang sabi ko sa kanya, kinakailangan po ng augmentation force ng barangay Tanod para mayroong civilian counterpart ng police. Pangalawa, hiningi ko rin sa kanya na hingiin ang tulong ng barangay health workers, barangay kagawad, na mag-monitor ng mga abnormal situations, halimbawa mga namamatay na baboy sa kanilang lugar, at i-report sa amin para mas madali yung aksyon. Dahil pagka halimbawa may nagkasakit and then nakatay, dinagkalat tayo ng virus. Pero kung may sakit, may report sa amin, makunan natin ng dugo, mga organs, tapos proper ang paglilibing, ang pag-dispose. Palagay ko, makukontain natin yung virus, hindi siya kakalat. Sinabi pa ni Dr. Elad, nakatalaan man sila magmugtak ng sanitizers sa mga choke points para man isprayon ang mga rida kan mga bihikulo na maagidigdi bilang agresibong lakdang para mapugulan ang ASF virus sa paglaog sa syudad. Apera pa kaini, doble ban higpit ngunyan sa indang opisina asin manemento kanya City Abattoir sa pagpapasunod sa mga protocol asin sanitation kasabay sa eksaminasyon asin monitoring sa mga pinaglalaog ng mga bubunuong urig. Nagpapadagos man ang monitoring kan sa idang opisina, katuwang ang quarantine personnels, kan DA, asin volunteer veterinary doctors sa mga backyard hog raisers sa syudad, como nagkapirang mga urig ang nai-report na nagadad huli sa daipa kumpirmadong klase ng kamatian o hilang, asin tulos nagkondisir ng otopsiya sa mga nagadad na urig para maipadara sa DA Bicol ang mga kinuang organs kaini for lab test and validation. Sa ngayon, ang ginagawa nating monitoring, blood collection doon sa mga lugar na napabalita na may nakasakit at namatay. So yung mga kasamang mga baboy doon na buhay pa, kukunan natin ng dugo for submission sa Department of Agriculture. And then yung mga natitirang mga apparently healthy sa ngayon, imo-monitor pa rin ito na kung halimbawa mayroong abnormal na behavior, halimbawa nangihina, i-report ka agad sa akin para mapag-usapan kung anong dapat gawin kung sa baboy. Nangapunan man si Dr. Elad sa publiko na makipagtabangan para dain na maglakop pa ang nasambitan ng virus na nakakagadan sa mga atamang urig asin dain makaperwisyo sa kabuhayan kan mga hog raisers na primerong apektado kaini. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mga bus companies pinakiulayan kan gobyerno lokal kan Naga dahil mag-ako nin mga bagahing karning urig pasiring sa syudad ni Naga. Ang detalyes halik kay Kate De Lobiero. Pero dahil po nakapasok yung ASF, ito, nagkaka-letsi-letsi tayo. So, pwede ba yan? Pwede ba yan? Matapos po dito, hindi na po ako mag-iusap. Mag-i-strict pa lang po tayo. Ini ang pakiulay ni Alcalde Nelson Legacion sa representantes kan manlain-lain na bus companies na nakipaghampang sa iya sa paapod na meeting kaibaan National Meat Inspection Service, City Veterinary Office, Bureau of Animal Industry, Land Transportation Office, Public Safety Office asin Naga City Police Office. Saro kaya sa mga naging rason kung taano nakalaog sa kataibanwaan na bombon ang helang na African Swine Fever o ASF sa mga ataman na urig, ang pagkonsente kan mga bus companies asin drivers sa illegal na pagtransportar nin mga meat products asin maging mga buhay na hayop na pigpapalusot sa mga estribo kan bus. And hopefully sa paagi kan pagigipag-ulay ta po sa inda, maayo na po talaga na ma-i-transport ng mga meat products. Ang sabi ko sa inda, habo ko na niya ako makiulay pa sa Indo.
Ang pakiulay ko na lang niya po, tayaon si representative kan NMIS as in kan Department of Agriculture. Ang pakiulay ko niya ko, bako na sa Indo, kundi sa Inda, after this, mag-istrikto po ang DA. Mag-istrikto po ang Katuyuhan kan paapod na meeting na ipaintindi sa mga bus companies na nag-ooperar sa Naga na nakula ng gad ang negatibong epekto kan helang na ASF bako sa nasa ekonomiya asin negosyo. Kaya kinakaipuhan ng mas maging istrikto sa implementasyon kan ley sa pagtransportar nin mga karne magin sa mga hayop. Since nangyayari na, pinakikiulayan mo ang bus companies na refrain from loading undocumented meat from Manila from infected areas. Sa irarong kan Republic Act 9296 na pigamyandaran kan Republic Act 10536 o ang Meat Inspection Code of the Philippines, higot ng gad na pigbabawal ang pagtransportar nin anuman na klase nin karne, asin pagtaunin mas magabat na penalidad. Duman po malaog sa kang imposition kang penalty irregardless of volume, no? Basta may violation, maski pa 1 kilo yan, lalo pa infected, nasa scare kita, nasa risk kita ngunyan. So, warang kwan dyan, kundi i-impose ang... Pantulong pagkakataon na ining pakipaghampang kan NMIS sa mga bus companies, kaya naglalaom si Dr. Alex Templo Nuevo na magiging compliant na ang mga ini sa pigpapautob nindang ley. Pigsyarto ni Mayor Son na higot na nakabantay ang gobyerno lokal sa paagi kan Task Force ASF. May 8 choke points ang Naga, tanganing syartuhon na dainang gad makalaog sa Naga ang nasabing helang sa mga urig. Kaya po padagos na mga istrikto po kita sa mga boundaries, mga laugan, panaga, tanganing makaasigurar na mayong mga kalaog na African swine fever. Para sa Anagangunyan News, Kate De Lovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Listahan kan mga nagaatamanin urig sa syudad ni Naga Pighagan kan City Vet, katakod kan issue sa African swine fever. Detalyes hali kay Don Jimenez. Piglatag ni Alcalde Nelson Ligacion sa mga opisyal di barangay kan 27 mga barangay kan syudad ni Naga ang sa indang mga responsibilidad asin papel sa pagbantay kontra sa posibleng paglaog kan African swine fever o ASF sa syudad. Sigun kay Alcalde Nelson Ligacion, pigtiripon sa sarong pag-urulay kan gobyerno lokal an opisyales di barangay, kaibanan ang mga representante asin namamayo kan City Veterinary Office o CVO, National Meat Inspection Service o NEMIS, Animal Disease Diagnostic Laboratory, asin City Health Office o CHO. Pigtukar sa mga opisyal kan barangay ang manungod sa pag-activate kan Barangay Health Emergency Response Team asin ang sa indang mga responsibilidad. Kabali na digdian paglista kan mga nagyanyong igwanin urigan sa gabos na barangay, bako lang sa agricultural barangays kundi pati sa urban barangays. Kasi may mga urigan sa kanya-kanyang barangay, whether the barangay is primarily residential o kaya agricultural, dahil pwedeng ang i-consider lang itong agricultural barangays. Maski po digdi sa may residential barangays, urban areas, may mga nanotara na po kita ng mga urigan. So, ilista, mga si Irisay po yan, exact location dapat ma-determinar, and then pira, mga anong klaseng urig. Ayan. Pig-inform ta din po sinda ka itong assistance and si limit ka ito. So, yan. As in, dapat may submit ninda. Si Sampulo pa lang na nakakasubmit, okay na po ito. Pero si executive order pa lang po ito, composition convert. Kaya si iba, sinabi na mag-submit na. Ang inaasahan ta na numero kan birth, madepende sa numero man kan populasyon sa barangay. Nagluluwas po kaya na 5,000 sa rong birth. Kung 10,000 ang populasyon, di 2. Inaasahan ta po na sa Concepcion Pequeña, mga 10 po ang Barangay Health Emergency Response Team. 4. Given na ang populasyon po kan Pequeña is around 20,000. So, yan po. Inaasahan ta na within today or Wednesday, yaon na po sa tuya si
Kompleto na ang birth, and then pasaro-saro nagsasubmit na po mga may sadiring Origan. Pigtawang doon pa kan opisyalan importansya kan pagsumitir kan listahan kan igwang mga Origan sa mga barangay tanganing ingkaso na makalaog ang ASF sa syudad, magiging marikas ang pagdeterminar kung saan ini posibleng maghali. Si instruction po sa mga kapitan, iyon na kung ano na si listahan, si pangaran, kay itong may mga Origan, pira si mga Orig, anong klase, anayon ba yan, biik, si pork fattening, etc. Tanganing later on, iyon man ang maging basihan sa mga masurunod na action kan ASF Task Force, siring man kan Department of Agriculture as in NMIS. Kung halimbawa po baga, pareho ka nangyari duman sa Bumbon as in Calabanga, may ma-confirmed na kaso, mas madali po sa Satuya pag-determinar si irisay si mga may sadiriya, unsain si mga Orig, as in Piragabos yan. Tanganing ma-depopulate si area, garadanon, alagad, tanganing iyo man maging basihan si listahan sa pagtaon in asistensya. Sa presente, padagos ang implementasyon kan precautionary measures kan LGU Naga kontra sa African Swine Fever o ASF, sigun sa pigpaluwas na direktiba ni Mayor Son sa miyembros kan ASF Task Force member agencies, partikularmente sa Naga City Police Office para sa pagkondusir nin animal checkpoints, sa Naga City Abattoir para sa mas mahigot na inspeksyon kan mga magkakanigong dokumento antes na magbuno nin urig, mga barangay officials asin iba pa. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Naga City Abattoir higut ang pagpautob kan protocol asin sanitation sa mga piglalaog na mga bihikulo asin urig kontra sa African Swine Fever. Detalyes halik kay Joel Solina. Pirang aldaw nang nagkukundisir ding higot na security and sanitation ang Naga City Abattoir sa gabos na mga pinaglalaog na mga bihikulo o mga meat van na kargado ni mga bunuon ng mga hayo partikulara ning urig. Sa pahayag ni Mr. Roberto Bert Acabado kang Naga City Abattoir, nagriribay-ribay ang sa iyang mga personahes as in security para man masiguro na daay makakalaog ang ASF virus magpuon pa sana sa entrance gate kang Naga City Abattoir sagkod sa holding area kung sa iyang pinag-iinspeksyon ang mga urig as in pinagmomonitor paninda ang kondisyon kay ni sa paagi ka mga meat inspector na parte pa kang pagsunod ninda sa good manufacturing practices sagkod sa mabuno ang mga urig para malikayan ang kontaminasyon sa mga karne. Sinabi pa ni Mr. Acabado, pagprotehir sana ini sa fasilidad nga rin daing makalaog ang nasambit na virus na ngunya na nakadakop naman sa iba pang parte o pagtaraid na lugar unsain bira mga bunuan na ang temporalyong pinagsarado bilang pagsunod sa protokol asin pagpugol sa paglakop kang ASF. Bagay na habo nindang mangyari sa Naga City Abattoir kung sain mayoriya ng mga pinagbubunong urig sa syudad asin pagtaraid na banwaan digdi pinagdadara. Briefing mi araal daw kung ano kay po ang ini pong virus na ni dahil po sinasabi si sa kasugma tao si ngunya si sa aga parehas dahil po igwa pong mga lugar na pabarabago na apektuhan. So ano po ang mga dapat na gibuhon sa mukha ini sa Naga City Abattoir, kaya po sinasabi ko sa gwardiya mi na ini ang first line of defense mi. Dahil makalaog, dahil napaabuto pa naman sa likod sa tangka. Hindi mismo, harangon ako. Masin ng tultul na dokumento, napalaog. Maray na dokumento, tultul, kompleto, fit for slaughter yan po. So, yan po, first line of defense me, dapat ang dokumento, maayos siya dyan sa likod ako, nakakarato lang. Inspection of documents. Kung sa likod po, inspection of animals na, tailalaog natin naman sa holding pen. Fit for slaughter na. Yan pa ang primero. So kung may inspection po sa mga boundary, hanggang po sa dulo, bago ilag sa tangkal, ma-inspection po kami. Dapat nga po talaga dahil mapabayaan ang Naga, dahil pabayaan ang slaughter. So po maepektuhan. Karating po sa mga syudad, kasi mga banuan, sa'yo po sila mapaburno, sa'yo na po sa pagbuhay, kung may ang mga abattoir closed down na po, lockdown na. Para sa Nagangunyan News, Joel Solina. ANN News. Headlines. Ngunyan.
Mga opisyales di barangay kan Syudad Dinaga pigsugo ni Mayor Nelson Ligacion maging marigmat sa pagmonitor kan sa indang mga residentes na posibleng nagpuli sa syudad gikan sa nasyong China asin sa Special Administrative Regions. Detalyas kayon, Don Jimenez. Pigtawang direktiba ni Alcalde Nelson Ligacion ang mga opisyales di barangay kan Syudad ni Naga na maging rigmat sa pagmonitor kan sa indang mga residente na posibleng nagpuli sa syudad gikan sa nasyong China asin sa Special Administrative Regions o SARs. Sigun kay Mayor Son, kaipuhan na mag-monitor ang mga opisyal kang barangay kan mga nagpupuli na residente como precautionary measure kontra sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 asin madeterminaran kung person under investigation o PUI ang mga ini. At pag-abot po sa COVID, kung may nanotaran po sinda, kung may naaraman po sinda na residente sa barangay na hali po sa China, hali sa nasyon, kung sa igwang confirmed na kaso ni COVID-19, dapat i-report po ninda. Tangani makagibo po tulos-tulos nin action an opisina, lalong-lalo na si opisina po ni Dr. Vito Borja, ni Ma'am Divine Onsa. Immediate investigation po tulos yan. I-determinar ta kung pwede siya mag-fall under PUI category. En kaso na madeterminaran na PUI ang nagpuling residente gikan sa nasyong China o sa Special Administrative Regions, kaipuhan na i-monitor ang mga nakaibanan niya tanganing mahiling kung pwede sindang makonsiderar como persons under monitoring o PUM. Siyempre, kabali po sa investigation, nagigibuhon po ni Ma'am Divine, dangan kan iba pang pag-iriba sa City Health Office, si determination kung si irisay si mga tao that had come into contact with this PUI. Sindaman, kung mayo pang symptoms, person under monitoring sinda. Ika-quarantine, ililimit po si mobility ninda sa saindang kanya-kanyang harong. So close monitoring po yan. Every now and then, may madyan po na empleyado, kaibanan ta po sa opisina kan City Health. Kung marurumduman, tulos na pigmobilize ni Mayor Son ang mga barangay health emergency response teams na iyong nagtatabang sa pag-implementar kang precautionary measures kontra sa COVID-19 sigun sa DILG Memorandum Circular No. 2020-018. Para sa Nagangunya News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Patrabaho sa Plaza Rizal Redevelopment nasa 90% na. Aramon ng detalyes, halik kay Joel Sulina. Nasa 90% na ang completion ng Plaza Rizal Redevelopment Project na pinuunaan kang nagtalikod pang Nobyembre 27, 2019. Sa entrevista kay Acting City Engineer Alexander Kading, sinabi kay ni na petsa 25 kuta na kang Pebrero 2020 ang pagtapos o project completion kang Plaza Rizal Redevelopment Project. Alagad, pinag-extender hasta sa Marso 16, 2020 ninhulita na idagdag pa ang patrabaho asin pagpapakray kan gasibo sa laog kang nasambit na Plaza Rizal. Piglinaw ni Engineer Canning na yaon na sa finishing touches ang kontraktor na nagtatrabaho kan nasambit na proyekto asin pinaglalauman na oras na matapos na ini. Tulos na bumubukasan ang bagong facelift na Plaza Rizal. Tsumpay pa ni Engineer Canning, isusunod naman kan sa indang opisina ang patrabaho para sa paglaag ng musical dancing fountain sa pinagsarahan na Kinastilluan Street na yaon sa Tahaw, kang Plaza Rizal, asin Plaza Quezon. Okay, good morning. Ito pong improvement kang sa tuyang Plaza Rizal supposed to be uga kitang inauguration or opening kang sa tuyang finished project tomorrow, February 25. Kaya lang po medyo may extend pa po ni dahil duman sa dinagdagtang patrabaho. Ito po kayang existing gazebo duman, renovate naman, and the two buildings adjacent duman sa Plaza Rizal, sa tuya naman pong pig-iba. Kaya pig-extend na po ni Ugirare project implementation till
March 16. Ang March 16 po baka ani mag-opening na kita kang the entire area of Plaza Rizal. Sa Gunyang po, sir, nasa pirang percent na po. Dakula na po ang percentage na kaya nasa halos 90% na ang completion ta. Nadagdagan lang kaya kita kay itong extra work na tinauta sa contractor para at least masabay na itong gazebo and dito adjacent building. Para sa Adnagang Ngunyan News, Joel Solina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mga aplikante sa Urban Poor Housing Program kan syudad, pigkaulay kan Committee on Housing and Settlements, ang mga napagkaurulayan, aramon sa bareta ni Don Jimenez. Pigtiripon kan gobyerno lokal kan syudad ni Naga sa pangingenot kan Committee on Housing and Settlements kan Sangguniang Panlungsod ang pira sa mga aplikante kan housing projects kan syudad sa Urban Poor. Sigun kay Konsehal Miles Rakid Arroyo, pamayo kan Committee on Housing and Settlements, pinagmarhay kan gobyerno lokal na liwat ka ulayon ang mga aplikante tanganing maging benepisyaryo kan socialized housing program. Urug na ang mga nagahalat puun pa kan dekada 90. Pigtawang doon kan opisyal na pigtiripon ang mga aplikante tanganing aramon kung kwalipikado pa asin interesado pa ang mga ini hulita plano sindang tawan ng prioridad kan LGU sa masunod na implementasyon kan programa. Kung ato si mga lista kadtong mga pinakaenot, mi-meeting ta sinda, pigba-validate ta whether they are still interested and if they are still qualified. Kung qualified pa sinda and they are still interested, sinda na si isusunod ta. Isusunod ta duman sa magiging beneficiaryo, duman sa mga daga na Sa irarom kan one-time, big-time program, nakatalaan ang syudad na magbaka ng hektaryang daga, partikularmente sa upper barangays na iyong paglalagan kan housing programs kan gobyerno lokal sa tabang kan Social Housing Finance Corporation. Igwa kitang unya naka-line na babakalon 1.5 hectares sa San Isidro, igwa rin kitang babakalon din na 10 hectares in Bacol, igwa rin sa Kararayan, igwa rin sa Carolina. So, naka-line up sinda. But since limited din ang resources kan syudad, we're inviting the Social Housing Finance Corporation na to partner with us. No, tangarig sinda ang mabakal kan daga, gigibunta si gabos na requirement ninda, assisterant ang mga aplikante, tangarig itong mga requirements kan Social Housing Finance Corporation masubmit and Social Housing Finance Corporation ang ma-finance katong sa tong project. Kung city funds lang, very limited man ang sa tuyang Piglaro pa kan opisyal na napapahuri ang mga aplikante sa pag-aprobit sa kan Urban Poor Socialized Housing Program huli sa mga nangyaring demolition sa informal settlers kan mga nakalis na taon. The earliest that we have here is 1991. Daita kaya sinda na tatawan ng tulos dahil kumbaga naaabot kita katong mga pangangaipo katong mga pigde-demolish. So maski dahil pa man sinda haloy na naka-estardig di sa syudad, basta qualified na sinda under the ordinance, gustong sabihin 10 years na sindang naka-estardig di, pag may demolition order na sa inda, pa-prioritize ta sinda mahahalian na talaga sindang istaran. Kaya si mga enot lugod na mga aplikante, dahil ta natatawan ng panahon kasi kumbaga naha-update na Sa presente, maabot na sa 6,000 ang mga aplikante sa Urban Poor sa syudad ni Naga na sigun kay Konsehal Arroyo, target kan syudad na gabos igwa ng harong sa taong 2032. So this year we're targeting itong annual target sana mamit na yan na 2,311 units this year. So kung makamit na yan every year by after 2015 which is 2032 may na kitang backlog. Gustong sabihin gabos ng pamilya marayan kamugtakan sa syudad dahil natatakot na baka sa aga pahaliun sinda sa pag-iistaran nila. Katakod ka ini, nagpagirumduman si Arroyo sa mga benepisyaryo kan sa indaman ng mga responsibilidad. Sana dahil po kamo mawaraan yung pag-asa dahil ang programa tang inidagos-dagos pero importante din pong padagos din ang pag-improve nindo kan sa indong economic capability because this program is not for free. Iba po kitang financial obligations. But more than the financial obligation is our obligation na makipagtabangan sa komunidad. Tangarig mapakarahay ang kamugtakan, dai mag-apon, duman sa daiman apunan, di ba? Pakarayon ang surroundings, malinig, orderly. So yan po ang sa itong pangaturugan na maski it's a poor community, malinig siya as in orderly siya. Yan ang sa itong pangiturugan. Kung marurumduman,
Panahon pa ni dipuntong DILG Secretary asin Alcalde Jesse Robredo kan punan kan syudadan esperso na magtabang sa mga nangangaipo na matawan ni permanenteng maiistaran na. Pigpapadagos ini kan gobyerno lokal sa pagikan one-time big-time program Naga City Shelter Plan asin iba pa. Para sa Nagangunya News sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Kalidad kan patrabaho sa duwang bagong National High School pigbabantayan kan City Engineer Office sagkod na matapos ini antes ang burukasan klase sa Hunyo. Detalyas hali kay Joel Solinas. Inasigurar ni Acting City Engineer Alexander Gading na di makukompromiso ang kalidad kang patrabaho asin nasusunod dapat ang standards kang pinuunan ng patrabaho sa pinapatindog na Santa Cruz National High School asin San Isidro National High School. Sa pahayag ni Engineer Alexander Gading, nasa third week of project implementation na ang Santa Cruz National High School kung saan may napatindog na tulos na mga poste kang nasambit na bagong eskwelahan, partikular sa school building kaini o ang 2-story 8 classroom na may 150 calendar days na patrabaho mantang ang San Isidro National High School matapos ang groundbreaking kang nagtalikod na simana nakalatag naman tulos ning layout ang kontratista asin igwa naman ning nakatalaang ipatindog na mga pundasyon asin poste para sa 2-story 4 classroom building na may calendar days na 120 para makumpleto sa bulan ning Hunyo 2020 kasabay kang school opening. Sigun kay Engineer Canning, sa ibong kang fast tracking para sa duwang patrabaho, kinakaipuhan man na mabantayan ini asin dai makompromiso ang kalidad kam pinapatindog na eskwelahan kung kaya igwasindang naka-assign na project engineers na nagmo-monitor kam patrabaho para masiguro na nasusunod ang plano, standard, maging ang kalidad kan proyekto. Dahil po kita mag-worry may close supervision po ang City Engineering's Office sa contractor to do every detailed construction activities according to plans. Kaya po pag-i-ensure tayo na safe po ang method of construction. Although nagmamadali, pero pigdadagdagan ta po itong schedule of manpower ninda. Ginigibot akong 2 shifts from 8 to 5 and 5 to 11. Pag talagang kaipuhan ng maray, kami po confident na magagamit na po yan facility this June. Duman man po sa San Isidro, although it only started last week, 120 calendar days ang ang project duration. Siring man po, confident kita matatapos yan by June, just in time for school opening again this 2020. Ang kagayon po sa San Isidro National High School, ang construction site may mampong problema, belong-belo magtrabaho sa tuyang contractor, and we are really expecting for the fast tracking of project implementation. Para sa Nagangunya News, Joel Solina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mga empleyado sa nagsiservis sa Syudad Dinaga pigbisto kan gobyerno lokal. Ang detalye sa haliki Kate De Lovieres. Ngunyan na bulan pong Marso, magkakaigwa po nin assessment. Ini address lalong-lalo na in particular sa mga permanent employees. Kabala sa naging anunsyo ni Alcalde Nelson Legacion durante kan flag raising ceremony sa City Hall grounds kan Pebrero 24, ang patungkol sa Prime HRM o Program to Institutionalize Meritocracy and Excellence in Human Resources Management. Ang Prime HRM sarong paagi tanganing madeterminaran ng gad antibay kan mga empleyado asin kalidad man kan pagpapalakaw kan gobyerno lokal kan syudad. Ngunyan na bulan na Marso, mababa po ang mga opisyales, mga representante kan Civil Service Commission. Katuyuhan kan pagpasiring kan representantes kan Civil Service Commission sa City Hall ngunya na Marso ang magkondukta nin ebalwasyon bako sana sa mga transaksyon kaini aral daw kundi pati ang pagpahiling nin tibay sa pagserbi sa syudad kan mga empleyado.
Nakasentro ang ebalwasyon sa 4 pillars kan Prime HRM. Sarong paagi ini kan komisyon tanganing sukulon ang kaaraman urog na kan mga permanent employees sa indang trabaho. Ang pakiulay po iyon na seryosohon ta po ang Prime HRM. Each department, si kada hepe kan mga departamento as in opisina, responsable po tanganing maasigurar na ang satuya pong mga permanent employees sa indong kanya-kanyang opisina as in departamento nag-aaram manunungod po sa 4 pillars of Prime HRM. Sa importansya po kaini sa satuya pong organisasyon, papaano po ini makakakontribute sa pangaturugan ta sa mga objektibo kan satuya pong syudad. Laom ni Mayor Son ang bilog na kooperasyon urog na kan mga permanent employees kan City Hall para sa gigibuhon na ebalwasyon kan Civil Service Commission. Para sa Nagangunyan News, Kate De Lovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. 250 prosecutors at staff nagpartisipar sa ikasampulong Prosecutors League of the Philippines Regional Convention sa Ciudad de Naga. Ang detalles, haliki Don Jimenez. Nagatindir sa 10th Prosecutors League of the Philippines o PLP Regional Convention ang maabot sa 250 na prosecutors asin sa indang staff gikan sa bilog na rehiyon sa syudad ni Naga. Para sa seminars, nagkondusir manin mga aktibidad para sa salud asing kaugmahan sa PLP Regional Convention. Pigatindiran ang aktibidad ni mismong Prosecutor General Benedicto Malcontento. Sigun sa opisyal, importante ang mga siring na aktibidad huli sa araw daw nagabat kan sa indang trabaho. Alam mo yung buhay namin stressful. So we have to balance work and private life. So it's just a mental toughness and coupled with physical toughness. So dapat both i-develop mo. Bigla lapigutan sa buot kan sa indang opisina na maparikas pa ang pagresolber kan mga kaso kumusaro ini sa mga paagi tanganing makuaan hustisya. Then we have to expedite trial of cases because it's only one of the ways that we obtain justice. Mataas ang ang rating ng Bicol Region and Naga City compared to other provinces and cities in the Philippines. One of the top performers ang Bicol. Nauugma man si Malcontento sa padagos na magayon na performance ng prosecution offices sa bilog na rehiyong Bicol. I confirm that. And it's because of leadership. If you have a good leader, if you have a good regional prosecutor, if you have a good city prosecutor, it follows that your men and women, your staff will do good as well. Maganda yung ginagawa ni Chief May at ng mga provincial and city prosecutors natin. Ang ginagawa nila is they monitor the performance and at the same time they give awards. So yun eh. So you recognize the efforts of the prosecutors as well as the staff. So they are encouraged. Nagkaigwa nin Gender and Development Summit sa laog kan bilog na pagtiripon, siring kan Women Empowerment, Seminar on Life Security of Prosecutors, asin Seminar on Gender Sensitivity. Nagkaigwa pa nin mga maugmang aktibidad siring kan City Chase, Color Fun Run o U-Run, Master Chief, Vlog Contest, Laro ng Lahi asin iba pa. Pigkondisir ang 10th Prosecutors League of the Philippines o PLP Regional Convention sa siyudad ni Naga kam Pebrero 26 hasta 27, 2020. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, 5 mga empleados kan lokal na gobyerno Kanaga pigbisto bilang Most Outstanding Public Servants 2020. Honestong Nagenyo, pigtawan, komendasyon. Ang detalyas haliki Kate De Lovieres. 5 empleyado kan gobyerno lokal kan Naga ang pigbistong Most Outstanding Public Servants of 2020 kan Rotary Club of Naga East. Pigtao ang sertipiko nin pagbisto durante kan flag racing ceremony Lunes nin aga sa City Hall ground. 10 taon nang pigtatao kan grupo ang pagbistong ini sa mga empleyado kan City Hall na nagpahiling nin higos asin tibay sa saindang trabaho. It started during my presidency in 2010-11.
So nagsimula po tayo talaga dito, most outstanding public sweeper and garbage collector, to the initiative of our past President Aping Uliban. Nagresibinin Award of Most Outstanding Public Servants 2020 si Ruel Hernandez kan Public Safety Office, SWMO Garbage Collector Erwin de la Trinidad, SWMO Street Cleaner Felix San Juan, Barangay Health Worker Criselda Monte asin Jaime Halcon kan City Veterinary Office. Sigun sa tagapagtarama asin past President kan Rotary Club of Naga East na si Hoover Picar, katuyuhan kan pagbistong ini na urog mainspirar sa pagtrabaho ang mga empleyado. Apwera sa sertipiko may naresibi man na cash prize ang mga awardee. Well, basically po, hindi lang po ito recognition. It's not just about recognizing them. Meron po itong monetary value. Meron po ito tayong natatanggap silang 12,000 pesos for the year. Pero yun po, ginawa po namin ng pasistema, 1,000 per month na naka-issue na po sa kanila for 12 months para naman at least may 1,000. Mientras tanto, pigtawan man komendasyon kan gobyerno lokal kan Naga ang pagiging onesto kan mag-agum na Angelita asin Rodrigo Castro, stallholder sinda kan Naga City People's Hall. Piguli ninda sa may sadiri ang nawalat na pitaka sa indang tindahan na may lamanin 8,000 pesos. Ang siring na marhay na gawi, magayon na ehemplo na nadadapat ng gadtauan ning pag-omaw sigun kay Alcalde Nelson Legacion, tanganing padagos na pangarugan kan mga nagenyo. Para sa Naga Ngunyan News, Kate Dolovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Regional filmmakers gikan sa manlain-lain na rehiyon kan nasyon pigpresentaraan sa indang mga pelikula sa 12 cinema rayon sa syudad ni Naga. Detalya sali kay Don Jimenez. Nagtiripon ng 19 delegado gikan sa 13 rehiyon ka nasyong Pilipinas sa syudad ni Naga, tangani makisumaro sa ika-12 Cinema Rehiyon. Tema kan Film Festival, iyo ang sarong gatos sa sangasangang dalan, kumo pakikisumaro sa selebrasyon kan ikasanggatos na taon kan Philippine Cinema. Sigun ki Dr. Noel Volante, Festival Director, pigtitipon sa Cinema Rehiyon ang mga ganador sa pigkondusir na film festivals sa manlain-laing rehiyon ka nasyon. Pigtawang doon pa ni Volante ang importansya kan mga siring na pagtiripon, urog na sa pagkakaigwa ng kaaraman dapit sa kultura kan ibang lugar. Well, they always say cinema is a creative expression of culture. So you learn about other people's culture through cinema. Nagtutubod man si Mark Lester Valle kan Pelikula Union kan North Luzon na nagsisirbe na magayon na lugar para sa regional filmmakers ang mga aktibidad siring kan Cinema Rehiyon, tanganing urog pa na maging bukasinda sa mga kultura asin pagtubod sa ibang probinsya. So, para sa amin yung Cinema Rehiyon ay isang mahalagang pagtitipon para ang mga filmmakers, ang mga regional filmmakers ng Luzon, Visayas and Mindanao ay magkapalitan ng kultura gamit ang pelikula bilang medium. Para sa mga estudyanteng maabot na magibunin sa diri nindang pelikula asin para sa mga film enthusiast, uya ang mensahe ni Valle. Look within yourself, know yourself, no? Kasi yung mga pinakamagandang mga pelikula ay halaw sa personal na experience. So pag-ibayuhin, pagyamanin natin yung experience natin sa buhay. Wag nating ikahon yung sarili natin sa yung apat na sulok ng paaralan. At pangalawa siguro na advice, para maging isang inspiradong filmmaker, kailangan din tayong manood ng mahuhusay na pelikula. Kaya ito yung binibigay ng Cinema Rehiyon, yung access dun sa mga pelikula na talaga namang mahusay. Apwera digdi, uyaman ang mensahe ni Volante para sa mga nagmamawot na maging filmmakers. Remember, camera used to be a very luxurious item. Okay? Before, only the studios, the big studios, owned the camera. Now, camera is in your cell phone. It's in DSLR. It's in everywhere. Okay? In your ball pen, in your, So, filmmaking has democratized. Okay? It's in the hands of every person now. So, I think everyone is a filmmaker. Pigibo sa syudad ni Naga ang Cinema Rehiyon kan Pebrero 24 hasta 29, 2020 kung sa inapera sa libreng film screenings, nagkaigwa man in film directing workshop, film criticism workshop asin iba pa. Presente man sa aktibidad si Teddy Co, ang National Cinema Committee Chair. Para sa Naga Ngunyan News, sa Don Jimenez. ANN News.
Headlines. Ngunyan. Sa iba pang mga bareta, aplikante para sa Summer Employment for Enrollment o SEPE, pigbukasana kan gobyerno lokal Kanaga. Ang detalye sa haliki Kate De Loviero. Bukas na para sa mga aplikante ang Summer Employment for Enrollment o SEPE program kan gobyerno lokal Kanaga ngunya na taon. Nahaman ang programa sa irarum kan Ordinance No. 2019-041 na pigpanday ni Councilor Elmer Baldemoro, katuwang sinda SK President Councilor Kylie Tripulca, asin dating Konsehal Rayan Cedric Rantoy. Go po kita ning Summer Employment for Enrollment Program, yan po sarong ordinansa po kang syudad na tinatawan po ning oportunidad ang mga jóvenes po na magtrabaho po sa City Hall. Katuyuhan kan programa na matawan nin magkakanigong oportunidad ang mga tios na estudyante na makatipunin pang-enroll asin pang-gastos sa masunod na burukasan nin klase sa laog nin 20 dias kan sa indang summer break. Ang mga benepisyaryo matrabaho nin 8 oras kada aldaw poon alas 8 nin aga hasta alas 5 nin hapon. Babangaon sa duwang grupo ang mga aplikante. Ang enot na grupo matrabaho poon Abril 20 hasta Mayo 18. Mantang ang second batch naman matrabaho poon Mayo 19 hasta Hunyo 17. Mga pwede po mag-apply ang mga students na po na kabali pa po sa senior high school and sa college. Pwedeng mag-apply na SEPE ang mga estudyante na incoming grade 12, incoming college students, incoming higher level college students, incoming higher tech voc students, out-of-school youth, PWDs as independent of displaced or to be displaced workers. Nag-eedad dapat ang mga ini nin 17 hasta 25. Pira sa mga rekisitos tanganing makalaog bilang SEPE ang igwan hindi mababang average grade na 85 sa nakalihis na school year. May family net income na day malampas sa pinakahuring regional poverty threshold kan sarong pamilya na may 6 na miyembros, asin bakong scholar o nagre-resibe nin financial assistance sa lokal na gobyerno. Sa special provision kan ordinansa may tigsarong syertong pwesto na nakatagama para sa aki nin solo parent asin PWD. Ito po mga aki kang solo parent, may guaranteed po kitang one slot para sa saro po sa mga aki niya ta. Kung may ano pong more than one, saro po sana ang padeta pong matawan ng chance. And then saro pa po coming from the PWD sector. And para sa mga interesadong estudyante para maging SEPE, pwedeng mag-apply sa Metro Peso Office Naga asin darahon ang nagkapirang documentary requirements. Para sa Naga Ngunyan News, Kate De Lovieres. KNN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, mga programa asin serbisyong ipigtatao kan City Planning and Development Office o CPDO, aramon ta sa special report na ni Kate De Lovieres. Susog sa Republic Act 7160 o Local Government Code of 1991, mandato ang pagkakaigwanin Planning and Development Office sa kada munisipalidad o syudad sa bilog na nasyon. Sa irarum kan lay na ini, katungdan ka na unang bitang opisina ang maghaman asin magbilog nin mga polisiya asin konkretong plano para sa progreso kan sarong lugar. Magkondukta nin mga pag-aadal na madaraning karahayan sa mga proyektong sa indang pigtututukan. Tigdi sa syudad ni Naga na bilog ang City Planning and Development Office durante kan primerong termino bilang alkalde kan Naga ni defuntong Jesse Robredo. Saro ini sa pigtutukan ni Robredo kaidto. Pinamamayuhan ngunyan ang City Planning and Development Office ni Wilfredo Willie Prillas Jr. City Planning and Development Office po kami ang nagpreparar gatong mga mayor na planning documents ng syudad. May 5 mayor na katungdan ang City Planning and Development Office. Enot, ang Comprehensive Land Use Plan. Ini ang dokumento na nagdedeterminar kan mga alokasyon sa teritoryo kan syudad, kung arin ang residential, commercial, institutional asin protected area sa laog nin 15 taon. Sa presente nasa final review na kan Department of Housing Settlements and Urban Development ang draft kan Land Use Plan kan syudad. May nagkapirang rekisitos na sanada ang dapat ikomple ang gobyerno lokal, tanganing dagos na ining maaprubahan. May mga reseta siya. So kay kung mga simbagan si mga reseta tanganing i-review na nila finally and approve. Panduwa sa major service kan CPDO ang Comprehensive Development Plan.
kun ana enot na comprehensive land use plan nakasentro sa territorial as in spatial, and comprehensive development plan naman o CDP, sectoral, nababanga sa 5 sektor ang CDP, ini ang social, economic, environmental, infrastructure as in institutional. Pigi implementar kan City Planning and Development Office ang CDP sa laog nin 10 taon. Asin ngunyan, pigpaplanta na kan CPDO ang panibagong 10-year comprehensive development plan kan Naga. Naka-18 sectoral consultation ang CPDO puon kan bulan ni Nobyembre kan nakaaging taon. Asin piglalao man na matatapos ngunya na bulan. Patapos na si satuyang existing na CDP 2011-2020. Kaya nagpo naman po kaming magpreparar para sa panibagong pangribay na CDP. So nasa proseso kaming i-document, tapos bilogon si preliminary document. Tanganing by around March or April, matiripon giraray si 5 sektor para mag-prioritize. Ang karahayan sigun Kiprillas sa padagos na ginigibo nindang konsultasyon sa 5 sektor kan CDP ang magkaigwasing daning listahan kan mga maot na implementar na mga programa sa masunod na 10 taon. Sa paaging ini, maipaprioridad ninda ang mga importante asin pigmamaot ng gad kan mga nagyenyo na programa. Pantulo sa katungdan kan CPDO ang Executive Legislative Agenda. Saro ining term-based documents na ginigibo mismo kan gobyerno lokal. Kan Hulyo kan mag-asumir pwesto si Alcalde Nelson Legacion, pinangenotan kan CPDO na pag-ulayan kan Executive asin Legislative, tanganing bilugon ang sarong listahan kan pinagsararong plano kan bagong administrasyon sa laog nin 3 taon. Ang duwang ultimong katungdan kan CPDO nasa irarom kan investment program na pigaapod na plan and budget link. Iniman ang listahan kan detalyadong impormasyon kan kada proyekto na pigi-implementar. Sa irarom kan plan and budget link, dapat igwanin konkretong annual investment plan tanganing aram kun sain na dadapat ko anun ang budget para sa regular as in supplemental budget. Dati-rati kaya ang City Hall nakagibuning budget na may yung plano. Naiinot si budget bago si EIP. Ngunyan, istrikto na po ang regional office ng DBM. Kaya po, nainoto mo na si investment program. Kaya igwa kita ning local development investment program, si panghaluyan na listahan. Igwa kita ning annual iteration kaya itong AIP na pinag-aapod. Yan po ang basihan kang pagbabudget. Ngunya na Marso sabi ni Prillas mapuna sa pagproseso ang City Planning and Development Office sa paggibo kan 2021 Annual Investment Plan. Ang budget ngunya na taon base sa 2020 AIP na naaprubahan ka nakaaging taon. Apwera kan 5 mayor na responsibilidad na inikan City Planning and Development Office. Igwaman inaapod ang opisina na special assignments. Halimbawa, ngunya na taon, nagpe-preparar ang CPDO para sa implementasyon kan pigaapod na community-based monitoring system. Saro ining survey kan gabus na pamilya sa Naga, tanganing makakuanin magkakanigong impormasyon asin datos para sa mas pulidong pagpaplano. Ang bias ng CBMS, mas nakatutok siya sa mga sukol kang pagtiyo sa Naga. Mas nakatutok siya sa poverty dimension ng syudad. So, hinihiling niya ang salud, nutrisyon, edukasyon, pagharong, peace and order, health and sanitation. So, ang CPDO man ang nagsisirbing secretariat kan Project Monitoring Committee kung saan mandato na hilingon ninda kung paano mas mapapakarahay ang pag-implementar kan mga proyekto sa syudad. Bako sana sa infrastruktura, kundi pati sa iba-iba pang proyekto. Nagkapira pang special project na pigtututukan ngunyan kan opisina. Pero ini po mga oportunidad na nangyayari sa syudad dahil nagagamit sa pundasyon na winalat ni dating alkalde Jesse Robredo at ni Mayor Chan Bongat na ang Naga mabisto na lugar ning maray na pagpadaan. Dugang pang special assignment kan CPDO ang Local Public Transport Route Plan kung saan katuwang nindadigdi ang City Engineers Office. Asin ang CPDO man ang nag-implementar kan Land Use Plan sa paagi kan Zoning Ordinance.
igwang zoning administrator ang CPDO kun kaya ang gabus na naga-apply ning business license asin mapatugdok nin edifisyo. Pigki kilatis man kan opisina nin huli ta sindaan nag-i-issue nin zoning clearance. Dakula ang responsibilidad kan City Planning and Development Office sa progreso kan syudad ni Naga. Kaya naman pigihinguwa kan opisina sa pangingenot ni Trillas na maitaunin tultul ang mga serbisyong piglalauman kan gabus sa inda. So, ang mensahe mi na lang po, yun na kabali kami sa syudad, sa pagmamaigot niya na maging mas matibay. So, oportunidad din ito ng padagos na makipagtabangan sa mga taga-Naga para mapakaray man ang City Hall. Kung maray ang City Hall mo, but sabihin, may sarukang institusyon na ready man na panginutan ng syudad para mas magpadagos ang pakasinsa. Makukua ang City Planning and Development Office sa second floor kan City Hall Main Building. Para sa dugang pang mga impormasyon, mag-apod sana sa saindang hotline o kaya naman magpadaranin mensahe sa saindang email address. Bukas ang opisina pun alas 8 nin aga hasta alas 5 nin hapon, pun Lunes hasta Biyernes. Para sa Nagangunyan News, Kate De Lovieres. KNN News. Headlines. Ngunyan. Aramo naman yato ang mga naging programa kan Barangay Carolina sa siyudad ni Naga sa special report ni Don Jimenez. Pigu-orgulyo kan Barangay Carolina sa siyudad ni Naga ang liwat na pagbisto kan Department of Interior and Local Governments o DILG sa saindang barangay kumuigwanin pinakahalangkaw na performance rating kan lupong tagapamayapa sa bilog na siyudad. Ngunya na semana, aramunta sa satuyang featured barangay ang mga pigigibong lakdang kan Konseho de Barangay tanganing maasigurar na makuaan onrang ini gikan sa DILG asinan sa indang mga pigukang programa asin proyekto sa paagi ni punong barangay Ofresina Manggiyat. Sigun ki Kapitana Manggiyat, pigigibok ang lupong tagapamayapa kan Barangay Carolina ang mga nahihiling nindang magkakanigong lakdang tanganing tulos na maresolberan ang mga programa o iriwal na pigdudulok sa saindakan sa indang mga konstituente. Alagad saro sa mga nahihiling kan konseho na rason kung taano padagos na pigbibisto kan DILG ang sa indang lupon huli sa indang mga inisyatibo dapit digdi. Gabos na nagmablatter sa muya, pinapapag niyan, nag-uurulay. Kung dahil ko man kaya, nakatulos ako dahil ko man na, sa lupong ko na itinataw yan. Ibala naman ang lupong na nag-ano yan, nag-entertain kang problema yan. Kaya halos na ano na, saugmin man ang mga kaso na yan. Pero itong sa radit na kaso baga, yan, kumaga nagtiwalan sa manok, ay minsan dinudin mo na nila lupon, inabesi mo na dumanan lang kasi ilalagta pa sa barangay para nagkay mo na nakalagsarong mo, mairiwal lang ka mo dahil lang dyan. Kaya hindi naman ilalag yan. Masupog naman na sa barangay. Mo pa kaulayo na ito magkatain na ito na dahil pa maayos, dikit man lang na iyan. Apara digdi, arual daw subuot na igwang naka-duty na miyembro kan lupon sa saindang barangay hall na iyong naglilista asin nag-aako ng mga reklamo asin iba pa. Sa itong question nga sa muya, ano yung ginigunin daw pag mayo kami, mayong-mayo ngayong biktima o mayo ngayong among problema o reklamo. Ay, sinda, nag-duty sinda. Sa bawat aldaw, ay sinda naka-iskin. Pero ng mga kagawad na may duty man, halimbawa may nag-blatter, sinda naman ang makuha kang blatter na yan. Kaya gano'ng nagiging trabaho naman nila yan. Mientras tanto, pigtututukan man subuot kan sa indang konseho ang mga programa kontra sa illegal na droga na sa presente pigbibisto naman sinda kumusaro sa mga drug-cleared barangay sa syudad. Padagos man ang sa indang pigigibong lakdang tanganing mamantinir ang estadong ini. Kasi nagtubod man po sa itong mga surrender. Iba kaming 17 surrendery, pero iba mayo na. Itong iba, iba kami nagadan ng saro. Pero na iba nagtrabaho na iba sa kama, namin baka itong mahigit na 40, nasa 45, nag-attend din ng mga lecture sa NCCDB. Pagka-graduate nila, yun na to, halos na nag-apply na kami sa drug-free na tinabangan kami. BING sa NCCDB. Kan last December pa lang kami, last year, na nag-iwan na kami. Ang tabang may pag-monitor mo yan. Ang importante lang sa mga talaga. Itong komitiba ko sa RGPC in order. Talaga nag-aano siya talaga siya. Nag-monitor mo siya. May babaritaan man kami siguro. Direct kami nagsasabi mo sa PDEA. Pero sa ngunyan, garo, may pamla ko na nag-baritaan na may grupo-grupo lang sila. Pero
under monitoring mo sila, pati police mo, magmumonitor yan sa Moya. Maaraman mo nila niya kung halimbawa may presyo daigdig. Kasi dapat ma-maintain mo yan, drug clear na yan. Tama, supog baga. Pero sabi man kang PDEA, okay halimbawa may madakot man kami, okay man itong drug clear, ibig sabihin, naghihiro kami. Nagmumonitor kami, ibig sabihin, hindi kami nagpapabaya. Pigtututukan man subot tindaan sa ludgan sa indang mga konstituente o rugnaan mga senior citizens sa paagi kan mga libreng pabakuna asin iba pa. Ang maugmangani kayan, ang senior citizen hindi, pag nakadaw kayo may mga eleksyon, dahil na kami nagpapaapo, nairigdi na talaga. Oo. Dahil itong sa influensya, iyo. Kung sa sila, angot nga ito, pag mayo na, sa angotan kami, pag mayo na, yun talaga, nag-imbita talaga sila. Pag mabaratala, may eleksyon dyan sa senior, ay, dahil na kami nag-imbita. Nairigdi na lang talaga sila. Concern man sila, sir. Pigsishare man subuot kan konseho na mayong aking nag-iedad 0 to 3 years old ang maging malnourished sa saindang barangay. Sa nutrition man, kan last year, iba kami siguro 3 o 4 na malnourished. Pero ngunyan after that, na iba ba ang PD, tinataw sa Muya, bigikil mo, halos, halos mayo na kami ko yan. Sa mga elementary, di ko muna aral. Ito ang tinukan mi ka itong sa barangay, itong 0 to 3 years old na iyo. Halos mayo na kami malnourished, dawa nga sabi sa Rayong Bukid na nila na talagang nag-atas na ang kilo nila. Lagi may tamang talaga ang sudayin siyang pagpili na iyan. Diba? Kumusarong agricultural barangay, aktibo man sinda na nagtatabang sa gobyerno lokal sa pagbantay kan African Swine Fever o ASF na dai makalaog sa saindang lugar. Hali sa barangay, so dari duman sa Abatwa, duman sa Bunuan. Paghali sa kuya, na ibig sabihin, hali igdyan urig, ito nag-ataman hali man sa Carolina, resident igdi, maduman sinda, tapos hiliw ninda kan may pag dinarad din naman ng urig, may veterinary naman na ma-check itong urig kung okay itong urig kung may hilang. Tatasin din ng certification na ibabalik sa kuya na okay na po ka, kahit papabuno na nila ito. Kadua-dua certification ang kapatinda ang parabuno. Na sabi nga, difficile mo, ay maray na nga ako nagsusunod. Tanda kita o kung maulakitan kita, ubus yung kapos urig. Pigsaysay pa ni punong barangay Manggiat na plano subot nindang magpag-ibon ng pathway sa drainage systems como parte kan sa indang infrastructure projects. Ang pinaka-priority ng project sa infra, dikit man lang sa yung budget sa barangay. Yang pitutukan ang mga pathways talaga. Ang nakaaging year, igwa na kaming, itong budget ni last year, nakaigwa na kaming tulong pathway na ipag-ibon. Okay na. Yun naman kami, igwa naman kaming tulo naman sa drainage ang gigibon ninyo. Para sa pathways, maut man subot ninda na magkaigwanin mas dakulang evacuation center para sa saindang mga konstituente tuyong igwanin maraot na kalamidad asin iba pa. Lang, yung evacuation center. Ang evacuation center, may kadikito lang dyan sa may building na yan. Kasi mga siyam na pamilya na dyan kasya. Tapos karaniwan na sa eskwelahan na. Manday may manahiling na ganito. Siyempre, pag ang gusto mo puta kung evacuation center, hindi na lang, ang kadaklan, hindi na nga ni ma-monitor mo sila. Kaya kung mga aki, sila mga balos, ito ko ang gusto mo ipata. Igwa pa makami dyan space. Katakod kan mga programa sin proyektong pigi-implementar kan barangay. Nagpapasalamat si Kapitana Manggiat sa mga residente kan Barangay Carolina sa padagos na kooperasyon para sa ikakauswag kan sa indang lugar. Iya, opo. Sa mga constituent kang Carolina, nagpapasalamat man ako na nagko-cooperate man sila sa mga rulings nagsusunod. Nagpapasalamat din, cooperative man sila. Yaon ang pagtabang, ang pagkakasararo ng mga tao na dakulang bagay para sa Muya bilang mga leader kan LGU Carolina. Yaon man ang pag-antabay ng sa Muya, pagtabang. Para sa Nagangunyan News sa Don Jimenez. KNN News. Headlines. Ngunyan. Yan na po ang katalipunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangarang bilog na pwersa kan ANN News na antabayan naman po kita sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo asin 89.5 radyo natin Naga.
Sa ngaran man po kan lokal na gobyerno kan Naga, Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene De Asis, sangguniang panglungsod kang Naga sin City Events Protocol and Public Information Office. Ini po si Kate Dalovieres. Ini man po sa Roy San Ramon, ang tabayanan, masunod na, Urulay Banwaan, makaibanan po nindo, Allen Riondanga. Yes! We are now online. Book your tickets the easy, convenient, and smart way through the Bicol Central Station online booking and payment portal. Just log on to www.easybus.ph/naga. Now you can book and pay your tickets with Alps, Amihan, Kagsawa, DLTV, Raymond, Bicol Isarog, and Peña Francia bus lines in just a click away. Travel the smart way with BCS online booking and payment portal. This project is jointly made possible by the City Government of Naga through the Bicol Central Station Management in partnership with DOST, Easy Bus PH, and Development Bank of the Philippines. Travel the smart way. Book your tickets the easy, convenient, and smart way through the Bicol Central Station online booking and payment portal. This public service announcement is brought to you by City Events, Protocol, and Public Information Office. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maugmang lugar, puno ng ngiti at saya, ang lahat sinimulan, sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan, pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan, di maiiwasan, galaw at pagbabago, ngayon nga ay tutungo. Ito na ang bagong kwento. Naga na, ngayon na, nakaugat, nakauit sa kasaysayan. Naga na, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan, laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naga na, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naga na, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naga na, nalalauman, naga na, nasasarigan, naga na, nangangataman, naga na, naga na, naga na, naga na, naga na, naga na. Banwan. Mga tugang, Diyos maray na Sabadong pagkahapon sa Tuya Gabos. Ini po sa inyong lingkod, Allen Riondanga.
Sa ngaran po sa kuya mga pag-iriba, digdi sa Sepio, June Calio, Johnny Nidea, Angel, ano apelyido ni Angel? Romualdo, yan. Mabalos mga tugang sa pag-antabay, digi sa programa ang nagawin niya. Una po kita sa Urulay, Banwaan. Kita po ang pigtukahan ka mga pag-iriba na manginotan ngunyan sa Urulay, Banwaan. Ikaw mga kalakawan ng sa tuyang pag-iriba Kate de Lubieres, asin sa tuyang kaibanan Roy San Ramon. Iguang kalakawan ngunyan sa iyang hometown. Sa mga panantabay ito po sa 89.5 radyo natin, 100.7 kakampi mo. Asin sa mga nakantabay po sa tuyang live streaming sa Naga Smiles of the World, marahay na pagkaudto po. Happy eating sa mga papangurod po ngunyan. Maski nga ni po mainit, ninhulit brown out sa magkapirang lugar sa syudad ning Naga. Brown out kita ngunyan mga tugang. Ninhuli po sa ibang mga lugar, urog na po ining mga haranidiggi sa may Magsaysay area, Liboton area. Ninhuli po tapadagos ang ginigibong relokasyon kan mga poste, kan kasureko na madadanyaran, kan widening, kan Magsaysay, asin MT Villanueva o dyan po sa may dating Liboton Street. Kaya brown out sa magkapirang lugar po digi sa syudad ng Naga. Antes po kita magpadagos mga tugang, pagpaabot lang po ni Maria na pagkaaga, kay Michelle Andrea Madrigal, Maria na pagkaaga po nakaantabay sa tuya, Maria Chona, Ian Joshua Alvarez Arcelo, nakikinuod sa tuyang ngunyan kan San Pedro Laguna, marahay na pagkaaga. Marahay na pagkaaga man tabi iyan sa imo. Siring man, Kinilda Borse. Good morning po sa pag-antabay. Yan. Mga tugang, sa mga naghaharapot urog na po sa mga amigo, amiga, mga amistades ni Ma'am Sally Hirona, Salvacion Sally Hirona, ang ina po kasatuyang Vice Presidente. Ngunyan pong pagkahapon, gigibuhon ang lubong dyan sa Eternal Gardens. Iyan po gigibuhon pagkatapos kan misa na gigibuhon po dyan sa may Basilica Minore, ngunyan na alas 3 nin pagkahapon. Kaya kung ikaw po kamuning panahon, ikaw po kamong oras, muya pong makisumaro sa paghatod sa lulubngan kan ina kan sa tuya pong Vice Presidente. Ang misa po alas 3 ngunyan sa Basilica, asin po after that dyan po sa Eternal Gardens. Duman lang po sa kataid kan dating sa lulubngan ni dating alkalde, asin dipuntong DILG Secretary Jess Robredo. So si mga may plano pong makilubong, makidumamay, at siya na po iyan ay gibuhon alas 3 nin pagkahapon. And mga tugang, suudma, pinagibo kan Red Cross Camarines Sur chapter sa inda pong eleksyon and General Assembly. Kaya sa tuya pong pagpaabot ning congratulations sa gabos pong mga bagong direktor kan Philippine Red Cross Camarines Sur chapter. Sa tuya pong amigo, kaibanan sa media, tagapagtaram kang NEA, EDU, kabali po sa nanumbrahan bilang bagong direktor kan Red Cross Camarines Sur. Siring man po ang itong First Lady, Ma'am Marion Ligacion, sa Roman sa Nanggana, como direktor kan Philippine Red Cross. Kaya congratulations po sa Indogabos. And mga tugang, magkapira na po ang nagharapot sa tuya, manunggod po digi sa Pigo Presirkan Gobyerno Lokal na summer program for students.
aram taman baga mga tugang na taon-taon, igwa pong pigbubukasan na summer program ang gobyerno lokal kang Ciudad Dingnaga sa paagi po kang PESO o Public Employment Service Office. Igwa kita mga tugang ng SPES, igwa man po kita ng CEFE. Ngunyan mga tugang, bayay po kitang tukaron itong summer job program na pigo-opresir kan gobyerno lokal. Ini mga tugang, ang aplikasyon sagkod na sana po sa Marso 13. Ang pag-apply po kani yaon dyan sa Metro Peso, digi po sa may City Hall, sagkod na sana po alas 5 ning pagkahapon sa Marso 13, gigibuhon ang pag-ako kan aplikasyon. Isay po ang mga pwedeng maging beneficiary kan nasambit pong programa. Primero po, dapat ang aplikante palaog na grade 12 student. Dapat incoming grade 12 student po kamo. Kung sain, or incoming college student. Or incoming textbook student. So yan po ang mga pwede. Pwede man ang mga out of school youth, ang PWD, as in itong dependent o displaced workers. Dapat po kamo 17, sagkod dai po malampas ning 25 anyos. So pwede po kamo mag-apply kung kamo 17 hasta 25 anyos. And dapat po kamo, of course, dahil po ini programa sa loob ng Ciudad Dingnaga, dapat ang sa indo pong residensya digdi sa Ciudad Dingnaga. As in, kamo po naka-enroll o previously naka-enroll sa sarong eskwelahan sa laog kang Ciudad Dingnaga. Ang sa indo po dapat na marka mga tugang para mag-qualify sa summer program, ngunya na taon, dapat dai magbaba. Halimbawa, si dati mong marka ka nakaaging taon o ito pong marka mo ngunya na semestre, dapat po dai magbaba sa 85. So 85 po ang average na pigahagad para mag-qualify sa programang ini. And, of course, ang sa ito pong mga magurang, kung dahil pa po kamo rehistrado sa Naga, dapat ang magurang nindo rehistrado digi sa Naga. Tayan po ang magpapatotoo na kamo taga-Naga. Ang income dapat kan pamilya, gusto pong sabihin, si sweldo kan sa indong ama sa kaina, dapat dai maglampas duman sa regional poverty threshold. Gura po yan. So, dapat dai po ka maglampas sa 146,424 annually. So, dapat po yan ang kumbaga, dapat ang net income dai magtotal sa arog kayan. So, sa madaling pagtara, most probably mga tugang, ang magurang nindo nagi-income sana ning mga 9,000 a month para mag-qualify kamo sa programang ini. Ang aplikante dapat po daiaki kan empleyado kang City Hall. Dapat dai siya aki. Apwer na sana kung ang empleyadong iyan mga tugang solo parent or PWD. So, pwede si mga aki ninda mag-apply. Alagad, of course, ang prioridad di mga tugang kung empleyado na sa naman kang City Hall, itaw ta naman sa iba ang oportunidad na sabi nga ni Ken, mapakinabangan maninda ang programa. So, yan. So, may mga magkapera po kayong sing harapot kung ano ining programa ta sa summer program, kung nagpupuo na ba siya. Actually po, labo-labo na ang pag-ako ning aplikasyon. Igwa naman pong nagsusurmitir, igwa pa nagkaparakuroan ng mga aplikasyon. And you have until March 13 para po maglamag, makapagsumitir kan sa indo pong mga aplikasyon. Mga tugang, pigtalaan na kan gobyerno lokal pala na ngunya na maabot na Marso 16, Marso 16, bubukasan ta na po ang Plaza Rizal sa publiko.
Haros nasa 90% na ang patrabaho kan Plaza Rizal, and we are hoping na andam na po ang nasambit na plaza 4 days before its opening on March 16. Kaya piga-andaman na po iyan kang gobyerno lokal sa pagi po sa itong opisina. Igo pong gigibo na okasyon dyan sa March 16. Supposedly po dapat baga kang February 25, katakod ka sa tuyang selebrasyon kang People Power, gigibuhon ang pagbubukas kang Plaza Rizal. Kaya lang po, siyempre, sa mga data po, pigahagad na rimalaso, timaan po ng bagyo sa tuya pong lugar. Kaya na-Oktaba, nag-desisyon po ang City Engineer's Office para matawan na naman ang kontraktor ng maninigo na panahon na matapos ang pagpatrabahong iyan. Kaya po napag-desisyon na nasa Marso 16, Lunes, mabukas po kita kan Plaza Rizal. Kaya po kaya na po niya advance invitation, pag-imbitar sa gabos na mag-iribahan po kita sa opening kan Plaza Rizal. Maray na pagkaagaman pala sa happy listening and happy viewing ki Belmin Braite. Nakaantabay hali sa UAE. Maray na pagkaaga. Yan. And sa gabos po nakaarantabay sa tuya ki Michelle Andrea Madrigal. Good morning po, Naga. Good morning man sa imo, Tabi Michelle. And happy viewing. So yan mga tugang magkapira na pong mga programa na pigpuunan kang administrasyong legasyon, ang pigpuunan, asin po igwa na mga patapos, diyan po dyan ang plaza. Kansood na po mga tugang inspeksyon kan sa tuyang alkalde ang pagpatrabaho kang Santa Cruz National High School, Santa Cruz High School dyan sa may Santa Cruz Development Area. Si mga naghahapot pala mga tugang kung sa inyong Santa Cruz Development Area, ang agi po kayan digdi sa may Kiburak. Maagi po kamo duman sa Urban Kiburak, either po Abelia o dyan sa may Bagong Bayan. Dyan po ang agi kayan. Kung hali po kamo sa may Abelia, yaon po iyan sa may Tuo. Pigkukonstruhir na dyan mga tugang ang City Health Office 2. Asin padagos kong pigkukonstruhir ang sarong tinampo na makonektar kan Kiburak Road, pasiring po duman sa Santa Cruz Road. Siring man, pigkukonstruir naman dyan mga tugang ang Santa Cruz High School. Nagpo naman baga mga tugang ang pagkonstruhir kan San Isidro High School, duman sa Barangay San Isidro. Ang lugar kayan mga tugang, kataid lang kan San Isidro Elementary School, yaon sana sa may likodan na parte. Ini mga tugang sa ngunyan, igwa ng pigtalaan, na nasa 80 ang nag-pre-enroll sa nasambit na San Isidro High School. Kaya tiglalooman pa yung mga tugang na madagdagan, antes po, mientras na nagdadanghadang sabi nga ni Ken, ongoing ko po ba kayo ngunyan ang pre-registration kan mga eskwelahan digdi po sa Syudad ng Naga, sa interong Pilipinas nga sa iraron po kang Departamento de Edukasyon. Ini po mga tugang mga programang ini, kasatuya pong gobyerno lokal, na pighasi kan sa tuya pong alkalde, Nelson Ligason, asing kansangko niyang panglungsod. Of course, ang pinakakamautan kani mga tugang, maidara sa mga lugar na urog ng nangangaipo ang serbisyo. Igo pong pag-adan na ginibo ang Department of Education, ang Division of City Schools, na igwang mga lugar sa Syudad ng Naga, igwang mga barangay sa Syudad ng Naga, na urog na nangangaipo po ng eskwelahan. Kaya, base po duman sa datos na ito, base po duman sa pangangaipong ito, pinagmaray kang syudad na duman irinuton ang mga eskwelahan na ituturugdok. Iyan mga tugang, ngunyan pasalayan na taon, sa mga maarabot pong taon, lalauman tawa po ng mga dagpang eskwelahan,
bako lang pong school building, kundi mabukas yung mga baong eskwelahan sa laog ang syudad ng Naga. Agian taban palan mga tugang, dyan baga sa may Almeda Highway, haros mga 70% naman pong haman. Ito po bagang school building na pigdonar kan Quezon City Government. Nagagamiton po kang City College of Naga. So labo-labo naman po ang patrabaho ko ito, and hopefully po by June of this year, hama naman ito asin mapapakinabangan naman kang City College of Naga. Igo po mga tinampo mga tugang, nabuburokasan sa laog ng syudad, na pwede pong magpuruunang unya na taon ang patrabaho. Of course, halatong takin si Mayor Nelson Ligacion na iyo po ang mag-divulge, magpaabot, Igualan po mga pa-finalize na mga documents, mga donation documents, mga pondo, na actually po may mga pondo na pala so iba, na-download pa sana hali sa DPWH, gunaman na alokar ang syudad ning pondo, aareglar lang mga tugang kang syudad so mga dokumentos. Ang kamautan nyo mga tugang kang gobyerno lokal, iyo na masyerto na antes po ang pagpatrabaho kan mga edipisyo, urog na po si may mga donasyon, urog na po si mga binarakal, si mga pig-expropriate. Iyo po na dapat areglado na mga papeles. Ang titulo dapat nasa ngaran na kang syudad, ang titulo naka-turnover na sa syudad, everything is in order, ang deed of donation dapat po nanotaryuhanan, na-ratify na, pig-ako dapat ang donasyon kang gobyerno lokal, tangarig pong masyerto na in order ang gabos po mga dokumentos, mga patrabaho kan gobyerno lokal kang syudad ni Naga. Buwan nga mga tugang, inabutan na po kita sa tuya pong panahon digi sa programa kang Anagang Ngunyan News digi sa Urulay Banwaan. Hopefully po na mag-iribanan kita next week kung dai po kita sibot, baad po tukahan giraray kita mga pag-iriba na iyo pong makaibahan po nindo. Pero antes po kita mga tugang magpaaram, paabutan talan po ning advance happy birthday sa tuya pong alkalde, birthday niya sa aga. Pirang edad ni Mayor Nelson Ligacion. Mayor, happy birthday, happy 18th birthday. Happy 18th birthday. Birthday po ni Mayor Son sa aga, kaya ang pagpaabot po sa tuya pong mga pag-iriba, digi sa City Events Protocol and Public Information Office. Sangaran po kan sa kuya mga pag-iribang department head sa City Hall. Happy birthday po, Mayor Nelson Ligacion. And may you have many more birthdays to come, and stay healthy. Para po padagos sa makapagserbi ning dusay, asinhusay para sa mga taga-Naga. Mayo lamang kita dyan, Juning, happy birthday kay Mayor. Naghahanap pa, Pero dahil po manakit ang panahon, Mayor, happy birthday, and sana'y mabusog mo kami. Sa ngaran po kasamo yung mga pag-iriba, garo pampiesta na mag-enjon, garo may pakahulugan na ang tugtog mo. Sa ngaran po mga kasatoy mga pag-iriba, mga tugang, Roy San Ramon, Kate De Lobieres, sasakuya po mga kairiban, digi sa technical, Johnny Nedea, June Calio, Angel Romualdo sa mga pangaparabareta, Kate De Lobieres, Don Jimenez, Army Gunay, asin iba pa. Mabalos po sa pagantabay, digi sa programa na ganyan, sa mga pag-iriba po niya to sa 100.7 Kakampi Mo, 89.5 radyo natin asin Nagas Mas of the World. Mabalos po, marina pag-aaga, ini po sa Allen Riondanga. San Ramon, Urulay, Banwa. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lobieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11, sagod alas 12:30 minuto. Ang Nagangunyan. Ang
Naga Ngunyan.